Nggak tahu yang punya yang banget yang surat waris itu punya utang. Jadi udah pernah orang ada yang datang di sini membawa surat waris. Bahkan itu dia mamangnya dari sini, Rin. Betul. Mungkin mamangnya sini Rin ini banyak punya utang. Jadi dibebanin sama si Nirin kali. Oh, mungkin. Saya rasa begini, mamangnya si Nirin banyak punya utang. Hah? Beda. Akhirnya itu dibebankan ke si Nirin. Iya, Pak Lurah barusan nyampeinnya begitu. Iya, ini apa mungkin Nirin ini mempunyai persoalan lain? Mungkin dia sampai masuk di koran begini. Lebih jelasnya kita lihat aja ke sana, Pak. Enggak, Pak Lurah, saya tahu jelas. Bagaimana? Coba. Ini ya setahu. Aduh. Gimana Iya. Pak Lurah kalau kita ngomong di dalam aja supaya jangan bareng sama dia nih, Pak Lurah. Sekarang begini, mari duduk sini, jelaskan. Saya kepengen tahu dasarnya makanya sampai Nirin ini mau ya memamerkan dirinya di sini. Oh, begini Pak, ya ini juga kalau emang Bapak percaya apa yang saya bicarakan sekarang ini. Yang saya tahu Nirin itu terlibat utang. Utang? Sama orang. Jadi menurut informasi warga sebagian, kalau ini Nirin tidak mampu bayar utang tersebut sama orang tersebut, ini akan dibunuh. Tempo hari kan ada yang datang kemari, ya enggak? Mengasih waris. Iya. Bukan bawain surat waris. Surat waris itu diserahkan sama Nirin. Iya, Pak Lurah. Dengan secara kebetulan orang yang diutangin sama Nirin tahu. Mungkin juga Pak RT. Tuh, ya enggak? Jadi dia anggap itu orang Nirin udah punya duit. Betul. Ya enggak? Dan itu ada surat waris itu nggak tahu yang punya yang banget yang surat waris itu punya utang. Jadi udah pernah orang ada yang datang di sini membawa surat waris. Bahkan itu dia mamangnya dari sini, Rin. Betul. Mungkin mamangnya sini Rin ini banyak punya utang. Jadi dibebanin sama si Nirin kali. Mungkin. Saya rasa begini, mamangnya si Nirin banyak punya utang. Hah? Beda. Akhirnya itu dibebankan ke si Nirin. Iya, Pak Lurah barusan nyampeinnya begitu. Itu nama si Robin apa siapa itu nama kemarin tuh? Robin. Yang kumisan. Ya, enggak lah, itu Robin namanya. Robin. Begini. Bagaimana caranya Pak ini? Ini sekarang begini. Ya Pak. Kalau dengan dasar ancaman ini kan ini udah pasti bahaya sendiri. Jelas Pak. Kita harus ya melindungi sekagaknya, kita harus tahu. Sekarang apa salahnya Pak Mali ini ke kantor telepon, telepon ke Kapolsek. Maksudnya Pak? Supaya dia yang berwenang bisa menangani. Ya, jangan sampai terjadi ada Nirin dibawa nih sama si Robin ini. Jadi saya harus kita lindungi. Sebab ancamannya ini ancaman jiwa. Saya tahu gambarnya. Oh gitu. Karena emang orang giginya soek begitu, Mat. Coba gue dengar, Mat. Coba, Mat. Saya bernama Nirin. Iya. Anak yatim, menderita kanker paru-paru. Lah. Ngapa kanker? Kan tadinya lo kata bibir gua soek. Bukannya kanker sumbing lo kata bibir gua. Sumbing biayanya kecil nih yang Nora nih. Kalau sumbing tuh biayanya cuma 1-2 juta. 2 juta selesai? Selesai. Maka apa keperluan duit gua banyak. Nah. Wah, bener-bener juga Kalau lo. kanker paru-paru pun. Tuh. Kalau kanker paru-paru? Kanker paru-paru biayanya gede. Anggarannya puluhan juta. Puluhan juta. Ada sisanya di Sisanya. juta. Baca lagi nih. Kita bagi dua nanti mari kalau sisanya. Terus. Saya bernama Nirin, Nirin. Anak yatim menderita kanker paru-paru. Paru-paru. Mohon bantuan untuk biaya operasi. Alamat Kampung Bengek, RT 9, RW 7. Jago lo. Kita bakalan kaya nih, Nirin. Kira-kira, Mat, kapan orang datang nganterin duit kemarin nih? Begitu baca juga koran, dot, pada datang tuh ngasihin duit. Buat duit. Buat duit, ngasihin. Iya. Buat kemari. Gua percaya ide lu bagus. Tuh, Ide lu bagus, Mat. Datang kan yang bawa duit. Oh, itu. Wah. Mana? Mana? Itu ada, Bang, ada, Bang. Ada mata lu. Ah, ada. Lu jangan pura-pura lu setiap gua datang. Yang sopan nih. Aduh, ampun. Bang, kata orang yang sopan nih. Apa lu anak kecil banyak urusan? Lu kagak tahuan lu duit mulu lu. Duit itu Mana? nganterin duit. Ini mah bukan nganterin duit, ini mah yang nagih duit yang 20 juta. Ada nggak sekarang? Belum ada, Pak. Kan lu janji. Lu bilang katanya minggu depan. Ini gua datang sekarang udah waktunya. Korannya baru masuk tadi kali mah, Pak. Itu si Mamat baru baca. Duitnya belum ada tua-tua acan. Gua nagih duit lu tunjukin koran, gua suruh makan koran. Bukan suruh makan koran, makanya ini di koran kali kali aja duit datang kemari buat ngasih bapak, maksudnya gitu. Eh lu jangan banyak omong dah aja. Aduh, kabur dah, kabur dah, kabur, kabur, kabur. Apa lu lagi? Oh, lu. Ya mati dah, mati dah, mati dah, Sini lu. mati dah, mati dah. Aduh, Lu menolongin. aduh, Mamat, aduh, Saya mati bang hehe doang. aduh, Oh, lu menolongin dia. jangan Tolong dia. kesundul. Cepetan. Aduh, ampun, bang, ampun, ampun, bang. Ini Pak, orangnya Pak. Ada apa ini? Ini tukang peres nih. Masukin, goloknya masukin. Iya Pak, bener Pak, tolongin Pak. Pak, itu golok saya, Pak. Jadi ini Pak Lurah Ini orangnya. orangnya. Tolongin Pak. Aduh Pak, tolongin Pak. Aduh. Ini barang, ini kenapa barang ngumpet di sini? Saya siapa? Siap kamu ngumpet. Tadi orang diantepin aja orang mau dibacok. Wah, ayo Rat. Rasain, rasain, Rat. rasain, rasain. Panas. Untung ada gua lo. Wah galak lagi dah. Untung ada gua ngapa tadi lagi baru datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Apaan sih deh? Ketahuin emang orang lagi susah ada tamunya Pak. Ah, di sini ini nama Nirin. Saya Pak, banyak banget yang nyariin gua Mat. Nama Nirin. RT, RT, ini orang ayan. Gua bukan ayan, tolol. Gua mantri dari kedokteran. Mantri. Wah, Di sini saya menjanga. Membaca koran. Saudara pasang ikan. Ikan. Bukan. Iklan. Orang kata iklan, iklan. Iya. Maksudnya, Iklan. maksudnya Pak? Pasang iklan ya. Iya benar. Pak, ngomong-ngomong kalau boleh saya tahu Pak, Bapak ini apaan sih? Saya mantiri. Mantiri. Mantiri, giginya tinggal dua. Ini urusan gua, mau gigi-gigi gua mau apa itu? Ya elah. Tenang ya. Iya iya. Apa? Lah, ente ada menteri ciut. Biarin ntar gua Jasmine. Ini maksudnya ada apa Pak Menteri? Ini Begini. maksud Bapak baca koran? Saya baca koran di sini. Iya, Bapak bahwa saudara Rimin. Apa? Nirin. Nirin, ya, saya salah baca. Nirin. Nirin ini minta bantuan. Betul, Pak. Betul, betul, betul. Ah. Wow. Makanya lebar nanti ada nyamuk. Ini gua sama juga tuh, koran sama, sama, Ya, Pak. Jadi seluruh koran ada. Ada. Saudara minta bantuan, ya. Iya. Ini kebetulan ada donatur yang membantu saudara. Membantu saya. Iya. Iya. Jadi bantuannya berapa juta Pak? Ini begini, Pak. Soalnya saya punya utang. Punya utang kalau nggak perlu bantuan saya kapan bayar? Sekarang utangnya udah bebas. Duit bantuan itu, Mamat, kita buat pesta. Pesta. Pansip kita pesta. Bantuannya buat dia berapa puluh juta Pak? Ini banyak. Bagus. Banyak. Uangnya sudah tersedia. Kenapa sih? Ini apa? Saya minta bantuan Pak. Lu ayo dah. Nah, Nggak mau. mau dibantu. Ngomong nggak bisa jelas, Pak. Dia datang bantuan banyak minta bantuan. Sebentar, sebentar. Saudara, Makasih, Pak. dengar. Makasih, Pak. Bantuan ini begini. Iya, bagus, Pak. Makasih, Pak. Jadi saudara terpaksa. Bagus, Pak. Iya, Pak. Saya mau bawa. Saya dibawa. Dibawa ngambil duit, Pak. Hah? Ngambil bantuan duit. Ke rumah sakit. Lah, Jadi dada saudara ini mau dibelah, lah. mau paru-parunya mau dikeluarin, mau dikerok. Wah! Coba tolong, tolong pegang. Mau dibawa saudara. Apa ini Pak? Bapak. Kagak, kagak. Apaan saya kagak sakit? Bukannya Nirin doang Pak. Siapa? Mali juga. Saya. Kami minta bantuan juga. Iya. Saya sehat. Bantuan juga. Hah? Saya Kamu sehat. juga. Demi Tuhan, Pak. Saya kagak sakit. Demi Tidak bisa, saudara di sini sudah menyatakan. Ini Saudara. Pak. Ini sakit, Pak. Saya sehat. Ngomongnya, hu, hu, hu. Sehat, Pak, sehat. Sekarang begini Pak, ini Pak RT. Nah, iya, Pak. Pak RT. Saya RT. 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 Saya juga tahu RT. Nah, ini saya mau bawa ya. Eh, jangan, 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 tolong, jangan. Rasul bersabda, "Innamal a'malu bin niat." Jadi jelaslah bahwa niat itu tiang dari segala macam ibadah. Kalau niatnya baik, insya Allah apa yang kita lakukan bermanfaat bagi segala pihak. Karena sebaik-baiknya manusia ialah yang bermanfaat bagi sesama.